yapingan le kuno habang naitanat yapingan le kuno habang napakili propikin tayangan pinang-agbabriman panting isayangan habang nalaimon ng ating latsano habang nalaimon ng ating latsano masok banyo yati onde da kajeng kro ang taping sa lengo ay baro ngalay sudan hay ngan panimay jongti nganong ngait si siya kung yaipun jongti laday may jongti yang ngais ng minti ngan pandirect signal sana upa jongti o ngan sa pan ngai may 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 jongti. May jongti nanong ngait si siya kuya ipun jongti laday may jongti yang ngais ng minti ng pandirect signal sana upa jongti o man sa pan ngai may jongti o nganilay may ito habang ngaitan at yapingan le kumno habang ngaitan at yapingan le kumno habang napakili propikin tayangan pinang-agbabriman pampit isayangan habang nalaimon ng napilatsano habang nalaimon ng napilatsano nasok banyo yati onde da kajeng kro ang tapin sa lengo iyay barong malay singdan hay nan panimay jongti nanong ngait si siya kung yaipun jongti laday may jongti yang ngais ng minti ng pandirect singdan sana upa jongti o man sa pan ngai may jongti. Habang naitan at yapingan le kuno habang naitan at yapingan le kuno habang napakiling propikin tayangan pinang-agbabriman panting isayangan habang nalaimon ng napilatsano habang nalaimon ng napilatsano masok panyo yang onde da kajeng kro ang taping sa lengo iyay barong nalay sudan hay nan panimay jongti nanong ngait si siya kung yaipun jongti laday may jongti yang ngais ng minti nan pandirect signal sana